Molweni madoda, molweni. Guys, kuthiwa phaa e-TV ngoku kulungiselela utsalwa. Baxelelwe i-Sundowns asiyoyiki but asiyifuni ngoku asinqamanga. Nenze shona baxelela. I-Sundowns asiyoyiki kodwa asikayingxameli please. Ngathi babhizi bafuna ukwenza i-draw ngoku ye-Nedbank Cup. Asiyoyiki i-Sundowns kodwa asiyingxamelanga. Sokolisi i-Sundowns manje. Phela ubomi bentshontsho. Nivile kwelo lizwe, kwelo cala. Mhlakazi. Alright kunjani? Sibonke. Awulibhakaniya? Hayi awulincomo lakho lo. Hey. Yeah guys, kuthiwa yi-draw. Ngiyacela uThixo angasimoshi. Asinqamelanga ukhupha i-Sundowns kwi-semi-finals man. Sifuna uyikhupha kwi-final i-Sundowns. Asifuna uyikhupha early i-Sundowns. Ayikiqhubi i-Sundowns ba uyibona isiya kwi-final. So siyacela ke guys, ancedisane nathi uThixo. Abhekelise i-Sundowns kuthi. Go. Alright guys. Sundowns asiyoyiki but asingxamelanga. Wakhosi Nation. Fearless. Why in charge? We're not confused. Hi, bo. Chacho, Brian. Sisonke. Please, guys. Thina into esifunayo inye. Ela khasha laseDurban. Pirates yasolisa. Aliyeza lenhlungu mawedini. Siyayicela i-Sundowns asiyifuni Thixo uxolo. Ayikuba siyayoyika ngxe Sundowns asingxamanga uza kuwe. Yo. Ufuna udlalela ibhola, masafuna udlalela ibhola nje kakuhle. La makhasha se-KZN. Khona la makhasha ladlala ipenalty ngoku. Sifuna wona. Tanganqa. Madawana. Mabhakani. Engaba nifuna utsalwa nani? Mkhulu. Mhlakazi. Sakuzada. Alright kunjani? Ubona ilikhosi. Isifethu. Ebese sizinyela kodwa mangaloku ezibone nje uThixo etshintsha. Udrosha kweStellenbosch la1 wayo. Yo, yeke inhliziyo ebhlungu mkhulu. Mkhulu. Yo.
hayi kodwa beyawunya lo mfolo babetyiwe hayi bezakuba beyawunya masiphuma noba yi-final bamkhulu cause bra lo mjito ubungamjonga i-substitution yakhe ibirongo entsoko ingxaki utshintshelana yeke ubutshintshelana uyalida udifendela ntoni ulida uye ku-atheka more atheka nje xa kudlalwa ibhola emkhulu okayeke balo ndisalutha nje sho mkhulu masibonge mantra masibonge phaya sho noba kwenzekani idraw iyatsalwa namhlanje ndithe sicela irhasharhasha asifuni Sundowns masinike kwamanye la marhasharhasha ashiyekileyo osakhe sizwe cele mawulondoda yathumelisa ngapha isilo samakhosi umphathi wabalandeli bonke belilizwe umlandeli ogolozayo ahamba ozibulala futhi I don't care nguThixo wenu mawethini lali yeza lenhlungu sekazi udani iyeza lempuku uyaphambana udani sho mfethu Fiko mfethu bekugcwele mani otherwise bekukhona nophatheka kakubi mani kwalabala yo ngibona amanyala pha yo andiphumanga la ngothanda pha so mfethu next time Fiko uzawubona liyeza lenhlungu makwedina uthi ibhute ekwekweni egepho alimazi ugqirha okwazi uvala isikhewu namadoda andino isikhewu bathi mfethu maqhume mani bathi maqhume nangu brade nawunawo laa nto yasesitete laa nto yaseEllis guys khanisize kaloku guys i-USB ziphumile guys khaninyuse umfowenu guys i-USB ziphumile guys please anithenge madoda nganixhaseni uxhasa mna ndixhasa abanye iyaqhuba impilo eSouth Africa uxhasa mna ndixhasa abanye asihambeni madoda nazi ziphumile i-USB please ziphumile i-USB masixhase xhasa mna ndixhasa abanye sime isizwe sethu sibe sithi siyaqhuba rhulumente asizolinda kuwe Elias uzothi ibhute ekwekweni qo hayi guys masibe honest uba ufavor iteam yami Kaizer Chiefs sihlala siphakuphaka thina sizondwa zii-teams sizondwa into yonke eSouth Africa asikho safe at all mkhulu awusemthatha singa-arrange mkhulu wam mandiphathise noba yiteksi ikuphathele Mthatha
Into leyo ngumnqathi leyo, into leyo uthini kuyo mfethu? Aliyeza lentlungu makwedini, mazawuthi bhute ekwekweni. Yho. Hey, makasiqaleni nje uchuku senze nje itopic. Kuthiwa hayi indoda ipost ukutya. Indoda ipost ukutya. Shosho mfethu. Kodwa asiyibeke phansi izawulwisa. Asiyibeke phansi. Asiyibeke phansi le topic masiyeke. Masiyeke. Indoda enema fake ibele. Ayi. Yho. Sundowns okanye Sikhukhune. Sundowns or Sikhukhune versus Kaizer Chiefs. Soze zifuni. Asifuni Sundowns. Daniel, danke bhuti, danke bhuti wami. Injalo DJ Steshi, sisilo samakhosi.